Zoo cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws no ces huab cua nyob rau teb chaws Xeev Khuam na. No kuj yog wb ib tug es dab laug kom wb los noj mov ces wb los nrog nkawd noj tshais coj nej los saib tej nroj tsuag nyob rau teb chaws Xeev Khuam no. Cov txiv no mas tab tom txi tsis tau siav, tej zaum li ib ob thiv ntxiv xwb ces siav lawm na. Me nplooj ntau ntau xwb os, txi ncw tshaj plaws li os. Txi ncw tas zog, tab sis niag nplooj ntsuab ntsuab thiab nplooj ntau ntau tsis pom xwb na. No los ib yam nkaus li, txi mas pob thooj daws li no xwb. Nplooj ntsuab ntsuab ces tsis tshua pom pes tsawg xwb na. Huab cua mas zoo tshaj plaws li os cov phooj ywg, nyob rau sab no ces huab cua zoo kawg li. Nyob rau ntawm nkawd qhov no, ces tim no kuj yog ib lub roob nyob rau tim no. No ces yog nkawd cov txiv maj kiab na. Nkawd cov txiv maj kiab, lub caij no tsis muaj lawm. Tab tom txi ib co txiv saum no, txiv no ntshe cov txiv maj kiab loj txiv lws zoov ntawd. Huab cua mas zoo tshaj plaws li os cov phooj ywg. Lawv mas lawv muaj qaib muaj npua, muaj cooj qaib cooj npua li no, ntau li no. Du lug qhov no rau pob nrad ces yog txiv maj kiab tag nrho xwb. Huab cua mas zoo tshaj plaws li. Coj peb mus saib nram no seb lawv ua lub nram no yog lub dab tsi. No ces lub caij uas muaj muaj maj kiab ces npam tag los ntawm wb tuaj ces wb twb, kuv tsis laib los tab sis kuv tus txiv tsev twb los noj maj kiab ntawm no, tab sis kuv ces coj coj me nyuam thiab ces kuv tsis tau laib los. Ntawm lub caij no ces ho tsis muaj lawm. Lawv mas nyob tau kaj siab tshaj plaws li os. Hauv no, hauv no lawv yug qaib, tsis yog os li os. Qaib os coob tshaj plaws li os hauv no na. Lawv yug qaib rau hauv no, yug os thiab. Coob tshaj plaws li os. Yug qaib yug os rau hauv no. Sab tim no ces ua roob li no. Saib koj cov os ho. Coob tshaj plaws li os, peb vas thiv loj hauv no na yom. Os mas. Nws twb noj taus zog ne. Twb noj taus zog ces nws twb loj nws noj taus ces koj pub nws los. Yog kawg, koj pub a has ces ntshe yuav tsis txaus noj, nws loj sai tab sis ntshe yuav tsis txaus noj li yom. Qaib os sib xyaw daws. Os mas os nyiam nyiam dej tas zog yom. Tiag mas koj muab xov rau sab hauv no koj ua ib lub pas rau nws yom, muab xov rau hauv av na. Muab nws tso nws ho cov nyuam qaib nws tso nws qaib mas qaib haus dej qaib tsis nyiam da, os mas os nyiam nyiam dej. Zoo siab li os, tau tuaj pom cov neeg mas zoo siab tshaj plaws li na. Tam no ces hnub twb tawm, nim no twb pib tshav kub tsawv lawm thiab. Tab sis nyob rau teb chaws no ces tshav kub tab sis nim no tuaj cua txias zias xwb na. Nws tsis zoo li peb nyob rau chaw qis, Sov sov npaum npaum tsis muaj cua thiab, txawm muaj cua los cua kub kub cua es sov sov xwb. Teb chaws no mas tseem xav kub npaum twg los koj nkaum kiag rau hauv ib nyuag qho ntxoov ntxoo xwb ces cua tuaj txias zias rau koj li. Cov pem no yog txiv duaj na, cov no na. Cov ntsuab vog pem kuv nraub qaum no yog txiv duaj. Txiv duaj los txi ncw tshaj plaws li thiab. Txi ncw thiab ntau tshaj plaws. Ib rhe nyob ntawm no re no na. Tim no lawv muab txiav xyov yog ua cas, lawv muab txiav cov nplooj zeeg tas lawm tshuav cov txiv tseem nyob rau ntawm no. Cov saum ntoo ces nplooj ntsuab ntsuab tsis tshua pom, tab sis cov no ces lawv muab ntov los li no ces no cov nplooj zeeg tas thiaj li pom. Txi ncw tshaj plaws li. Txiv duaj txiv maj mab. Lub caij no ntuj los nag li no thiab mas tej me nroj tsuag hlav zom zaws. Tshav kub tshaj li os. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Nkawd ib lub tsheb loj nyob rau ntawm no, mus txog lub caij uas muaj nplej muaj pob kws los muaj qos tej ces nkawd yeej tsis laib nyob tsev li thiab, nkawd yeej niaj hnub mus thauj nplej thauj pob kws li xwb thiab na. Peb ces ua neeg nyob ces nyob qhov twg los yeej yuav tau khwv, tab sis nyob rau sab no ces huab cua zoo zoo kawg li. Ub, nram no lawv cog qhiav os, mam li coj nej mus saib cov qhiav nram no na. Nram no nkawd cog qhiav, qhiav tab tom nim no tuaj li no, qhiav tab tom tuaj kaus dawb vog li no. Rau pem tod, cov kaus dawb vog no yog qhiav xwb na. No rau pem nram no lawm. Tsis ntev ces ob peb hnub ntxiv xwb ces tej no ces nplooj qhiav tsaj phov lawm xwb, tsis do do li no li os. Caij no ntuj los nag mas loj zoo kawg li os. Ces coj peb mus saib nram no, ntsis qos ntoo nyob nram no thiab. Lub caij no mas qos ntoo, nplooj qos ntoo ntau tshaj plaws li na, tab sis twb los los nag ces tsis tshua noj xwb. No cog qos hmab soo hauv no na. Cov nplooj ntsuab vog hauv no yog qos hmab soo na. Tej no ces yog ntsis qos ntoo los sis yog nplooj qos ntoo. Lawv nyob rau sab no mas nyob tau kaj siab kawg nkaus li. Ces yog lub zos kuv ib txwm nyob, lub zos yug kuv na. Rov qab los pom li no mas kho siab thiab nco lub neej thaum yus tseem me tshaj plaws li os cov phooj ywg. Nej os, cov nej rov qab mus txog nej lub zej lub zog, muaj qee yam hloov pauv los sis muaj qee tus tib neeg nej tsis pom lawm. Cov laus yus cov niam cov txiv es ho ncaim yus mus lawm los yeej kho siab thiab yeej nco kawg nkaus li na. Nco lub neej thaum me es tseem muaj cov laus nrog yus nyob, yus pog yus yawg nrog yus nyob es no yus tseem me niaj hnub mus kawm ntawv, yus pog yus yawg ua mov rau yus noj, yus niam yus txiv pais ua teb lawm mas kho siab thiab nco lawv tshaj plaws li os. Txhob hais xwb hais ces tu tu siab li os cov phooj ywg. Txiv duaj mas txi ncw tshaj plaws li. Cov no niam dab laug nkawd cog ib co taum los yog dab tsi hauv no na. Tso tso rau nej nrog kuv saib huab cua nyob rau lub sij hawm no cov phooj ywg, nej txhob xav li cas. Nej yuav tias, o, cas mus dab tsi los yuav yees os, tab sis muab yees cia li no es lwm hnub ho thiaj li tau rov qab coj los saib na. Nej ho txhob xav li cas. Cog taum cog dib cog tseb ob peb tsob zaub rau hauv no mas zoo tshaj plaws li os. Tseb ob peb tsob zaub ntsuab rau hauv no. Mos mos li no, zoo tshaj plaws li. Kuj muaj zaub nyob rau ntawm no, zaub ntsis taub, ob tsob zaub no mos tshaj plaws li. Ntawd cov phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua ib chim kuv muaj tej qhov chaw zoo nkauj, huab cua zoo zoo kuv mam li tsom tsom yam yas rau nej tau nrog kuv saib na. Peb mam li sib ntsib dua.